Ити күннен биһиги бүгүн бөҕө таҕа тутуулаах кэрэ көстүүлээх бири тәстээх жени көрөхпүт. Ол курдук жебит размера 10-12-лээх, верандабыт панорамный тааһынан бүрүллүүлээх, размера 5,15 3 метрага болар. Онна аһагас террасалаах, уһуна 10 метр, кэтите 2 метр. Чал курдук жебитигер аһыккайын, бастатан туран кең коң холга киребит. Холбут жени арас костарга арарар. Ол курдук уңаттыгар бастан кухняга аһабыт. Жега түнүктербит барда пятикамерныйдар, декоративный оюлаах олабитер шпростаах тем болар. Кухня утары гостиныйга киребит. Гостинайттан тута аһагас веранда бытыгар аһабыт. Бу манна сайынгы үтө кеһелере атарыккаһып, холтан дальше үс утыяр кос бар. Бастыгы коспут агыс салай 9 квадратный метрлях, 2 коспут 13 салай агыс квадратный метр, онна үс кос 10 салай 4 квадратный метр. Онтаһынан 2 утыяр кос иккердигар гардеробный бар, онна санузел. Жебит хронологиятын карды кепсайтакка былырын атыржахайгар хагалауппыт. Ол курдук бастан фундамент кехербитпит, ленточный фундамент болар. Цокольное перекрытието двойная стяжка с утеплением ден. Алтыны ыйгар коробун бүтән туттар быппыт. Ол кенне бу кыһыңы тымнылар аспыттарын кенне түмүктүр стяжканы кутан баран ихинага отделкатын түннүк аналордудун сагалабыппыт. Оннан омно бу жала кайнарбыт күдүстерин тутан уже кирен олорон эреллер. Бу курдук керек өстүлээх кең коң же багарар боллахытына консультацияга күтәбит. Биһиге кораппыт Сами Ортотугар Аммосова 19 адреска 504-506 кабинетка барбыт. Эхи багарар гыт курдук проекттан бу курдук кере жениздан берекбит.